Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Али ми мынӥськом гурт кузя, Туло нимо. Монэн ӵош мыно Зуля но Надя. Туннэ ми малпаським гожтыны выль кырӟан этногруппаен ӵош. Нош милям кык адями ӧвӧл, Катя но Эдуард. Соос кытын ке изьыса кыллё кадь, али со мынӥськом соос доры сайкатыны. Мар пӧрмоз, уг тодӥськы. Возьмалэ выль кырӟанъёсмес. Мар ке но вера. Мар вералом? Уг тодӥськы, адямиос витё. Выль кырӟан гожтом, возьмалэ выль кырӟанмес. Ой, сюресыз шонер ӧвӧл. О, мон уг тодӥськы, мар веран, всё. Мон тоже удмуртчаен. Адямиос но ӧвӧл татын. Тани сыӵе гурт. Ну, ярам, кошким. Тани 5 минут ортчыса, адӟиськом, гуртлэн пумаз кык адямиос мыно ми доры. Ой, ньыль адямиос, куинь пуныос. Соос пӧлысь одӥгез Эдуард, кыкетӥ Катя. Тӥни киосын шона. Снимайте их. Кытысь, марысь гуртлэн пумаз потӥзы. Кытысь, марысь гуртэ, гуртэ, чё-то там. Эво, гуртлэн пумаз потӥзы Катяен Эдуардъёс. Эво, уг пӧрмы, уг тупа. Ну, та пуныос Катялэн точно. Катялэн пуныос? Ага. Мальчики и девочки, повернитесь. Тоже видео снимаем? Да? Ӟечбуресь. Чаль мон доры, чаль. Массовка. Давай. Тынад-а пуныосыд, Катя? Тынад-а пуныосыд? Ой. Ой. Привет. Небольшой бэкстейдж. Мар ке но вералэ. Да? Оля, не пугай. Всё, этногруппа ӵош люкаськиз. Мынӥськом кырӟан гожтыны. Пуныосын ӵош. Ин тазьы тани ми гожтӥськом кырӟан. Выль кырӟан. Нылъёс жадизы ини.